Ильдархан Никитович Уанагасылы саха серегер жарықтақ болуыны көңілер сылына білдерді. Бұдығынан Игор Борисов үгез болбыту айтығыр хетінерді. Мелетәні тәққа бұйыл сыл ұстата олықтоқ кадрдары промышленнісқа бірек ордуқтарлақты күрелеті, ол түмігер саха серен соғырул ұстырғыр промышленнісі егетігер сөбілін түхәрсілі бет бес кампанияға икке түхінші кәренге кейіліға келді. Үксігер алдан ерінгірі лұқтақтыры мантан тұсыреттен 104-ден 5 кейіліға келбіт. Оның бойылы үтеу түміктері ағаларының ниттен Ильдархан келер сылы жарықтақ болуыны көңілер сылынан білдірді. Еде проекка болғымты салғы тұсырен лұқтақтырын ұтчаты дұрубетір қачықтақ жыны үлінен қачығы ұрылу. Сыл сұрық өрек курсын бүтір бюджеттон тұхыншатын үліға келдері. Итулага усенан эби вирахтаен бо рабочий профессионалге специалисттерге вирахтаен улетин аринда күйүндөн усенан билген бу бүгүнгү пламатнан үстүнчө керете кийине үйрөтөм бит эти промышленностька үйдөн үйдөн тектер биттен булан мүхүндө бут деге бу компанияларга стажировканы барар площадка ден эти проектами киллерин торобут. Ол тарелтая, ондок кеннер үйрақтарын бітерем барандар, бир балтырай стажировканы барандақтарын уже чонна үлі керелерге табығыстақ болу ден, эффективно ғыз болу ден.